Við erum hérna með Pétur Helgason sem er formaður félags marathonhlaupara og stendur fyrir vor- og haustmarathonum. Segðu mér Pétur, hvernig er upphaflega hugmyndin í kringum þetta og svona nú er þetta búið að vinna sér svona ákveðið sess og er orðin ákveðin hefð í kringum þessu hlaup. Segðu okkur örlítið frá því. Sko, hugmyndin í rauninni að baka þetta var svo að gefa þeim tækifæri, þeim hlaupurum sem ekki voru að fara í hlaup erlendis, tækifæri til þess að hlaupa marathon á voru og hausti hérna heima. Og þetta það byrjaði þannig að félagið var stofnað og það voru sem sagt ákveðið allir sem að liggju í marathonu þeir væru félagar í félaginu. Og þannig að það, við vitum ekkert hvað sem margir félagar eru í félaginu í dag. Síðan þá byrjaði þetta náttúrulega svona rólega, það voru svo sem ekkert rosalega margir sem tóku þátt í marathoninu. Svo svona upp úr aldamótunum þá bættum við hálfu marathoninu við og þá fór svona að verða meiri fjölgun í þessu. En þannig að rétt fyrir 2008 þá var farið að fækka ansi mikið í marathoninu því að flestir höfðu þá greinlega efna því að fara erlendis í hlaup. Þá voru við svona að spá í það hvort það bara fara að hætta þessu. En svo kom góður kippur eftir hrun og þetta er bara að ganga mjög vel núna og það er reyna búin að vera bara aukning og ég held að þetta hlaup í dag sé bara með þeim fjölmennari sem við höfum haldið frá upphafi. Ég tók líka til því að það er töluvert að erlendir aðilar taki þátt, ég held ég að við tala einhver allavega 30 útlendinga sem eru að koma hérna í hlaupið. Hvað veldur? Sko, það sem við gerðum var það að við settum hlaupið, skráðum það inn á Hútu síðuna sem að er svona alþjóðleg síða þar sem að maður getur skráð inn hlaup og setti inn upplýsingar um hlaupið. Það var reyndar félagið minn Dagur Egonsson sem að setti inn Powerade vetrarhlaupin inn á þessa síðu og benti mér á það. Þannig að ég skellti voru haustmarathonin inn á síðuna og það lét ekki á sér standa. Það er búið að vera bara töluvert fyrirspurnum og ég er búin að vera að svara hérna e-mailum í allt sumar og þetta er afraksturinn og ég er mjög bjartsýn á þetta að þetta er aukast. Já, það er bara virkilega gaman að sjá í rauninni strauminn í hina áttina, þar að segja til Íslands í þessu hlaup og auðvitað er Reykjavíkurmaraþon kannski það stærsta en þetta er skemmtileg viðbót, þannig að við vonum að þetta skili sér. En segðu mér, eruð þið með einhvern sérstakar samning við veðurguðina? Það er alltaf gott veður. Já, við skrifum undir samning hérna fyrir 20 árum og hérna og það er alveg ótrúlegt að ég bara 7.13 að það er greinilega einhver blessun þeirra yfir þessu framtæki okkar og í rauninni held ég að þetta sko, það er bara eitthvað við þetta. Það er gott starfsfólk og góður hópur sem sendur að þessu og þetta er allt unnið í sjálfboðvinnu og menn hafa gaman að þessu. Og ég held bara þessi jákvæði andi sem er í kringum þessi hérna, þetta sem við erum að gera, hann einhvern veginn greinilega smita sig bara upp til viðurkuðana. Má sé líka þegar maður kemur hérna sko á marksvæðið og tjaldið og þetta saman, það er ótrúlega heimilisleg stemning hérna, menn er að hérna hittast og þetta er alveg virkilega skemmtileg stemning hérna. Er þetta ekki líka bara fínt staðin eins og haltmarathon sko fyrir þá sem maður langar til að spreita sig í þessu hálfu? Er þetta ekki bara fínt sko staður, vor eða haust marathoni, er það ekki besti staðinu bara ef menn vilja pröfa eitthvað svoleiðis? Það er ekki spurning sko að einmitt þetta er til að prófa. Maður getur það bara að láta sig hverfa á hlaupinu ef maður er ekki eftir því og líka með marathoni sko. Ég held að við séum örugglega líka bara ala upp framtíð af marathonhlaupari hérna í þessu hlaupi. Það eru margir að prófa sitt fyrsta marathon hérna og þetta er staðurinn til þess að gera þetta og í svona góðra vinna hópi og hérna og ef illa fer þá bara er það allt í lagi. Við rættum einmitt til nokkra útlendinga sem að tóku þátt áðan og þeir voru bara mjög ánægð með í rauninni brautina og aðstæðarnar og framkvæmdina, þannig að hérna ég held að þetta sé í framtíðina fyrir sér ekki spurning, bæði með erlendir og útlendinga, eru ekki sammálið það bara? Jú, við erum sko sammálið það, þetta er sko bara rétt að byrja núna. Já, það eru frábært, takk fyrir þetta Pétur. Takk hérlega.